Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut analyséiere mer en Artikel op rtl.lu. Do hutt der hei déi verschidde Rubriken, News, Meenung, Mobilitéit, Lifestyle, Kultur, Sport, Gaming, Fotoen, Meteo, Jobs an Info. Hei hutt der och nach déi englesch Versioun, today.lu, an déi franséisch Versioun, cinqminutes.lu. An den Artikel ass an der Rubrik Gaming, also Computerspiller, Videospiller. An hei riets ass en och schonn, maachen ech et bësse méi grouss. An zwar Gaming News, Schéiss op de Feeler, den éischte Grammar-Shooter fir d'Lëtzebuergescht. Dat ass en Artikel vum Här David Winter an den Update ass vum 19 Januar 2021. An do hutt der dann eng Foto vum Spill Schéiss op de Feeler. An dann hutt der hei den Artikel selwer. Maan ech nach e bësse méi grouss, dass der dat och gutt liese kënnt. Sou. Also et geet ëm dëst Spill Schéiss op de Feeler. Entwéckelt gouf dëst Spill vum Jérôme Lulling vu Bonjour.lu an huet sech zu groussen Deeler u klassesche Retro-Spiller inspiréiert. Entwéckelt gouf, dat ass e Passiv an der Vergaangenheet, Ce jeu a été développé par Jérôme Lulling. An 10 Levele muss ee sech op d'Sich no grammatikalesche Feeler maachen an dës ofschéissen. Donc il faut se mettre à la recherche de fautes grammaticales dans 10 niveaux différents et tirer dessus. Tirer sur les fautes. Schéissen, ça c'est tirer, et ofschéissen, euh, c'est tirer et faire tomber, donc euh, faire disparaître. An den zwee leschte Levele kommen esouguer och nach orthografesch Feeler dobäi, déi een entdecken an eliminéiere muss. Ja. Donc dans les deux derniers niveaux, c'est-à-dire de niveau 8 à 10, euh, s'ajoutent en plus des fautes orthographiques qu'il faut découvrir et éliminer. Domadder awer net genuch, mais c'est pas encore assez, D'Schëss, c'est les tirs, d'Schëss sinn op 10 Lasere limitéiert. Bommen, déi op een duerfléien, dierfen een net beréieren a kënnen, respektiv mussen also och ofgeschoss ginn. Donc vous n'avez droit qu'à 10 tirs de laser et en plus il y a des bombes qui volent vers vous et qui n'ont pas le droit de vous toucher et qui peuvent ou doivent être éliminées également. Niewent sproochleche Kenntnisser ass also och e wéineg Taktik a Strategie gefrot, ass gefrot, donc on demande aussi un peu de stratégie, pas seulement des connaissances linguistiques. Inspiréiert huet de Jérôme Lulling sech u Videospill-Klassiker wéi Space Invaders, Speedchat, Maniacs oder Bombjack. Jo, dat sinn Spiller aus de siwwenzeger an den achtzeger Joeren. Maniacs ass e Spill um Amiga gewiescht. D'Spill gouf zesumme mat GDevelop mat Hëllef vun engem Open-Source-Programm fir Videospiller entwéckelt, donc le jeu a été développé avec le logiciel GDevelop. Schéiss op de Feeler ass e gratis Online-Spill, dat zu all Moment ka gezockt ginn. Ah, dat ass interessant, dat ass en neit Verb, zocken, e Spill zocken, jouer un jeu vidéo. Donc c'est un jeu en ligne gratuit qui peut être joué à tout moment. En ligne, online. D'Spill leeft och op engem Smartphone oder op engem Tablet, mee adaptéiert ass d'Spill awer virun allem fir gréisser Ecranen. Donc le jeu fonctionne également sur des smartphones ou des tablettes, mais surtout sur des grands écrans, donc des ordinateurs classiques ou laptops. Méi Informatiounen a Videoen an natierlech de Link fir d'Spill ze zocken gëtt et op bonjour.lu. Ok, an da soen ech dem Här Winter villmools Merci fir dee flotten Artikel op rtl.lu an ech weisen iech dann d'Internetsäit bonjour.lu an do hutt der dann déi selwecht Foto a wann der op d'Foto klickt oder hei Op dëse Link da gëtt d'Spill gestart. Hei klicke fir méi Informatiounen, dat ass nach e klengen Descriptif, an hei klicke fir de Video ze kucken, do kritt der d'Spill och a Form vun engem Video erkläert. An da starten ech d'Spill. Voilà. Da gëtt et hei gelueden, dat ass mat GDevelop gemaach an dann hu mer d'Spill. Schéiss op Level 1 bis 5 oder op Level 6 bis 10. Fir Erklärunge schéiss op Trainer a fir Informatiounen iwwer den Auteur schéiss op Jérôme Beynet. Voilà, dir fannt op mengem Youtube Kanal jo nach aner esou Clippen iwwert d'Videospill Schéiss op de Feeler. An dat war et och scho nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube an déi Bicher mat deenen ech dës Sendunge preparéieren heesche Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.